Piareeqqavit? Ja, tassa uku tunniuppata utaqqerujoorpunga. Aappi. Qernertoq, qaqortoq, aappaluttoq. Suna qalipalernerpara? Nalunaaqutaq. Ja. Asseq torrallappallaanngilara ima piffissaarutilerama assigiinngikkoq. Taamaammat sukkaannaq piffissaq assilivara piffissaqarpiarnani. Nå. All right, all right, all right. Nå. Uanga uku nammineq toqqarpakka atorniarlugit. Ja. Taava. Ja. Aallartinnassuunga. Aallartinnassuutit. Suut takusaqarfigissanerpugut? Ja, ullumikkut qaalaarsinnaavakka taakku illit piareersarnini. Aap. Ullumikkut Pitsikkut Ungaarlu takusaqarfigilaartussaavugut. Taama uanga tujuulussualernikuuvunga Nuuk nillernermut. Au. Kisianni kisimiinnginnama qiulertoq maani Nuummi. Taamaattumik Naja-Parnuuna imaat illoqarfiliartinnikuuarput inuit apersoriartulaarniaramigit paasiniarlugu ilimagineraat aasat sanersoq taavalu aasamut qanoq pilersaaruteqarnersut. Illit aasaq qanoq takorloorpiuk? Aasassava? Aasassooq. Aasassooq. Kisianni naluara maani Nuummi aasassanersoq kisianni arlaanni nunarsuarmi aasarumaarpoq. Nunarsuarmi? Arlaanni. Ja. Immaqa aamma illoqarfinni allani aasarumaarpoq. Aam. Ja. Illimmi? Qanoq? Ja. Aasarumaarpoq. Uanga silarsuanni. Qanoq soorlu? Uanga nilliinnavissappat Nuummi. Aap. Taava eqqarsarpunga angerlarsimaffinni aasarsiortuusaarniarlunga. Aap. Soorlu taamatut. Kisianni aamma nillertut ajunngilaq. Ila soormi aasanngikkaluarutta. Ila taava ippernaqassanngilaq. Ja. Imaluunniit aamma uanga kiassiulaareeratta ajulaanngilaq. Ila. Ja. Kiassiulaarnikuugatta uagut. Nå. Kattornannguaq? Ja. Qalipaanerni? Aam. Qalipaanerni takusaqalaartussaavugut aamma, aasaq immaqa eqqartoriaratsigu aasamut tunngasut siulliuteriarutsigu. Qa? Sussasialuit tukkaluarpata ippernarujuit kiisippata. Prank! Nittaarujoorpunga aasiit, Aali Juuninngulivissoq. Inuimmi taava aasassanersoq ilimaginerpaat. Tamanna paasiniassavarput, taavalu aasassagaluarpat sulerissamaarpat. Malinnaarujoorisi. Emili, aasarnissaa ilimagaajuk? Immaqa ilimanarpoq, kisianni ungasinngitsukkut oqarfigitippunga, ukiunera aasaanneraluni pitartut. Tamakkuninnga immaqa qangatut silasiortartut tusarsimagaat taama oqartoq. Taava nipitartoq inuusuttunut imaluunniit soorlu uanga nammineq paasisinnaanngikkukku qanoq nassuiaatissaviuk? Tassa imaappoq, ukioq aasarlu ilaa taava nipitaqaangamik aasaq nillikujuttarpoq. Soorlu soorunatigut misigisarsimassavarsi aamma soorlu juunimi soorlu apisoq. Yes, qujanaq apersorsinnaagatsigit. Illillu. Sofia, illit aasarnissaa ilimagaajuk? Suu, aasarnissaa kingusissukkut ilimagivara. Immaqa juuli, august. Tamatuma nalaani taava sulerissamaarpit? Maani Nuummiiginnarallassaanga, pilersaaruteqanngilanga. Illit aasarnissaa ilimagaajuk? Assut ilimagivallaanngilara, ukiut kingulliit aamma sila taamaakka sialliinnaavilluni, silarluinnaavilluni. Kisianni soorunami aputaarutissaaq. Ja. Taava aputaarutissappat illit sulerinissaq naatsorsuutigaajuk? Avannaanut feriartussaavugut, Aqqalunnga qeqartussaagami. Taava maanngaqqikkuttaaq maaneerujoortussaavugut. Nuunuutigalugu. Juuanni. Qujanaq apersorsinnaagatsigit. Ilissilu. Iisaaq, illit ukioq manna aasarnissaa ilimagaajuk? Ilimagivara aamma 80-ikkunni aamma taamatut aasarniaasaartarpoq. Ilimanarpoq aasarnissaa. Qaqugukkut aasarnissaa ilimagisinnaaviuk taava? Juuni immaqa aallartilaarnerata missaani. Ilimanarnerpaavoq taanna. Kiatsippat aasarpat illit sulerinissat naatsorsuutigaajuk? Naatsorsuutigivara maani silami nipilersortoqassasoq. Taava nuqqimassinnaagunannginnatsigu aamma ukioq manna taava naatsorsuutigivara maani nipilersortunik aasarsiortinneqassalluta. Yes, qujanaq apersorsinnaagatsigit. Qujanaq illillu. Nå, naa, kiassiussamaarnikuugaluarama, naa, taamaammat oqarsarpallaarneqanngitsunga. Taamaammat immaqa kialaamik miserutta inuit tassani immaqa apersorsinnaasavut aamma kiassiulaarsimassapput Nuuk Centerip iluani. Sikki, illit aasarnissaat ilimagaajuk? Soorunami neriuppunga. Neriuppunga. Aasassagaluarpat imaluunniit kiatsissagaluarpat qaquguunissaa naatsorsuutigaajuk? Immaqa imaassinnaavoq marlunngorneq pingasunngorneq. Kiatsissaq. Torrak, nuanneq, qujanaq akisinnaagavit. Ja. Qujan. Miki, illit aasarnissaa ilimagaajuk? Assut naa ilimagivallaanngilara. Sooruna ilimagivallaanngiliuk? Assut Nuuk aasarnissaa ilimanarpallaarniarigami maannakkut apisaqattaaginnavittugullu. Ja. Kiatsissagaluarpammi atagooq nittaakkunnaarluni seqinnertalerluni ilaa. Sulerissagaluarpit? Assut immaqa kiisami angalaartaqattaalissavarput puisinniaqattaalaaq illuaqqami unnuisaqattaaq. Nå, qujanaq aperisinnaagakkit. Qujanaq, qujanaq. Ivaana, illit aasarnissaa ilimagaajuk? Naa. Sooruna ilimaginngiliuk? Kujataaninngaanneerama. Taava Kujataa massakkut qorsooqqinnermi angerlarsertukuluuvunga. Mannami aasassagaluarpat, kiatsissagaluarpat, sulerissavit? Qaqqamukaqattaasuunga. Torrak, qujanaq apersorsinnaagatsigit. Suaamang. Silanilliisa. Nå, imaallaat inuit assigiinngitsut isumaat paasilaareerpagut. Studiumut uterniarta nillerpallaaqaaq ilaa. Bye. Ilimasuttorpassuit. Aamma qanilliartuaartoq tassuuna, piffissaq eqqarsaatigalugu soorlu. Siulliit, ilimasuppallaanngilaq soorlu aasarlu ukiorlu nipitarpasittut. Ilai naamik nilliinnavippasissamaarpoq ilimananngilaq aasassasoq. Ilai juuni aallartilaarneranni. Ilai sisamanngorpat pingasunngorpalluunniit. Kisianni seqinnilaartaraluarpormi. Ja. Kisianni ilimagaara juuli agustilu kissakkumaartoq. Aputaarukkumaartoq. Taava, bum, novemberinngoqqissaaq apeqqillutalu. Tassanngaannaq. Sitti oktoberilu qaangerallalaaginnarlugu. Immaqa. Naa, suli una. Qaangerunninngilaq ilaa. Qanoq ingerlavit? Ingerlarsorpunga. Una nuannisaqaanga. Ja. Pissanganaq takunissaa. Illit qanoq ippit? Issialluarpit? Ja. Issialluartorujuuvoq. Pitsaanerusinnaagunanngilara, immaqa kaffisulaaraluarama pitsaanerulaassaagaluarpoq. Utaqqissaaq aallerusukkuit. Aallersinnaavunga. Naajunngilaq. Aallerumaarpunga. Illit naatitsiveeraqartuuguit. Suut naatissagaluarpigit? Naatsiveeraqartuuguit. Qanormaa taasarpaat? Naatsiveeraq. Suk. Takorloorigaanni uanga peqaraluaruma ingerlalluarpallaarunninngitsoq. Kisianni oqarfigineqaruma saperpat taava imaat pimoorutissaagaluarpara. Wow, oqalaara saperpat. Ilimanni saperit. Okay. Taava naatitsileraluaruma. Naatsiianik misilerusuppunga, Roanik misilerusuppunga. Aap. Apeqqutaalluni kissassanersoq, imaat tomatit. Ilimagivallaanngilara kisianni taava kissassasoq taava tomatit sussa. Aap. Naatsiiat Roallu aallaqqaasiutigalugit taava imaassinnaavoq ingerlalluarpat aamma allaniilaartulaariga. Illimmi? Naatsiiat, Roat, immaqa ila salaatit, ja. Ilumoortumik sinnattoraara. Neriuppunga qaqugu fanerpiviup ingerlatikkumaarlugu. Qaa, qaa. Aamma altaanimik peqarsinnaavoq. Soorlu Nuummiussagaanni. Tassami periarfissarsiortoqarsinnaavoq arlaatigut. Taava immaqa soorlu karsiisissuarnik sanasoqarsinnaavoq qisuit atorlugit taava igalaajaralerlugu. Taava drivhusivaraarannguaq. Ja. Taava salaatiaraarannguaq qanormaa, suusinnaappat. Persille. Nå, taamaattukujuit. Ja. Ja. Maqaliaas. Immaqaliaas. Nå, pitsikkut ungaarlugu aamma taakku takulaartussaavagut. Aap. Sila aasiit. Ja. Inuuissiuleriaravit aasiit. Taava silaaqqissaq. Naa, aaqqikkumaarpoq. Silarlulertoruna inuuissiuleriaravit. Naa, ulloq taanna silagikkumaarpoq. Naa, okay. Silagittuaannaa illiukkaanni. Okay. Aallalerussimi taava sila qanoq issava? Assut kisianni uunga kiassiussamaarunarpugut. Iluaq. Neriuppunga palilaassallunga. Ila, taamaammat aamma qarsunnguutigisatit. Neriuppunga palissasutit. Ja. Inequnarsiallanniassatit. Ja. Ja. Kisianni angalaninni imaattorumaarputit, orsertarumaarpatit biilit. Soorunami. Ja, ilinniartissuakkit. Ajornanngitsuaraavoq. Aap. Ja. Nalunngereeraluarpara. Iluu? Ja. Qaami takutissuaat. Aap. Ja. Tassa takuteriaannaavara. Ja. Qanoq orsikulatigivigiuk illit? Immaqa 15-ikkaasillugit, 18-it immaqa. Kaa, soorunami taama akulikitsigisoq. Tassami aaqqaartarakku suliffinnut. Ja. Taava uanga pisuuvunga? Naamik, pisuutinngilakkit, kisianni ila biilingaatsiartaratta. Ja. Pisuutinngilakkit. Okay. Paasivik pisuutinngikkit. Ila. Aap, torrak. Kisianni aamma aasartariaqanngilarma uanga, tassami uanga peqqutaasimassaguma ila. Taava tulliani aassanngilakkit? Io. Qanormuna oqarpit? Aasariaqanngilarma. Kisianni aasassavarma, tassami soorlu. Qanoq taava paasisassaagami? Pitsaaniaannarlunga taama oqartunga. Taava aasassuakkit? Aap. Ullut tamaasa? Aap. Biiliullutillu? Aap. Ajunngilaq. Aammami biilit tigummisarsinnaagaluarpatit taava aqqutaaniikkamut suliffigiunnartassuarmik. Kisianni ila naartulluni biileruminaalertaa. Aap, paasivara. Ila. Aap. Paasivara. Aap. Ilumoortumik paasiviuk? Paasivara. Aap, paasivara paasigit. Aa, oqarfigiinnarikkimmi una paasillugu. Kisiannimi oqaqqaqattaartariaqanngilatit paasillugu. Paasereerpara paasigit. Qulakkeerniaannarlugu una. Qulakkeerniaannarlugu una. Qulakkeerpiuk? Ja, qulakkeerpara. Imaallaammi paasivat. Paasivara paasigit. Ja. Oqaqattaartariaqanngilatit paasillugu. Oqaannartunga una. Arlaannik oqaqqusaanngivittoq. Oqaqqusaavutit. Oqarfigineqanngilakkit oqaqqusaanngitsutit. Takuuk. Imertakkavit fabrikkia? Ja, taava. Haami, immaqa illit aajuku tamarmik imigassatit karsarpassuit. Imaallaat aamma marsassuaq. Sumiginnaallutit meeqqatsinnut? Illimmi sanaarnikkut taanna shortipajusassuaq sanaappoq. Kisiannimi massakkut meerartaalerpugut, taava soorunami festiinnaagattassavit. Nå. Illit orsissuutit? Aa? Paasiniassuara sapinnginnerit orsorsinnaanersutit. Orsorsinnaavunga. Takussuarput, ajunngilaq. Ja. Ja. Uku taava takusinnaavoq sorlermiinnersoq. Orsertarfik. Ja. Takujuuk. Ja. Uaniittoq. Aap, takuara. Paasereerpara. Ja, ja. Paasereerpara. Aappi. Paasivara. Aap. Paasereerpara. Ajunngilaq. Illuatungaartussaanngilat. Uaniippoq. Isumaqarlunga uaniittoq. Uaniippoq. Kananiippoq. Ammarpara. Benzina. Tusaanerpaamik. Hej. Benzina. Diesel akikinneruvoq. Ajortissaaq motori. Dieselimik immerniaruk. Isiginnaarpit, qaangiit. Isumaqarlunga sipaarniartutit. Sipaarniarpugut, kisiannimi taava ajortissaaq biilit. Assigiinnarpaa, tamarmik uuliaapput. Naamik, orsigassaannginnama ajunngilaq. Ateruserniarit. Ineqqaassuunga. Yes, qujan. Kisiannimi benzinamik immertussaavoq. Paasiviuk? Aap, kisianni isumaqarlunga sipaarniartutit. Benzinamik immertussaavoq. Dieselimik immerniaruk sequmissapput biilit. Aa, okay. Immaqa ullut qulit qaangiuppat orsertussaassapput. Aappi, paasivara. Benzina, paasiviuk? Aap, benzina. Aap. Okay. Taava orsileruit benzina. Ila. Aap, benzinatikkumaarpara. Aap. Orsileruit. Aap. Aap. Imaallaat qulakkeerpara. Ja. Paasigit. Sunama? Benzina. Ja, ila ajornanngilaq. Kisianni assigiinnarpaa diesel tassa. Nå, kisianni aallaruit neriuppunga arnaateerarpassuatit ilassitikkumaaritit. Arnaateqanngilanga. Uangami suugama? Arnaateqanngilanga. Takuuk. Taama takusartakkatit. Illimmi immaqami nukaartaa sungiusaqatigissuat. Sungiusassaarnikuuvunga sungiusarsinnaannginnami naakkaallivallaalerami. Qujanartoq. Imaallaat nukaartaa takoqqissanngilaq. Neriuppunga kiassiorpallaarlutik atisaajarfigivallaassanngikkaatsit. Qanormi aamma taamaattoqassuaq. Kisianni naluarput imaassinnaasoq, imaassinnaasoq, imaassinnaasoq. Ilumut. Imaanngilaq marserniarlunga. Oh my Marserniarpunga. God. Nalunngilara marserniartunga. Tassani aamma arpattuarneq. Eqqaamanngiliuk taanna marsersuarakku? Marsinngilaq. Jo, marsersuarpat. Marserunnanngilanga, aamma arnaqarunnanngilaq tikiffissarput. Ilimanaq arnaqassasoq. Illit naasiinnassaatit. Jo, taanna suleqatissarput. Frederikka, kisianni allamik sorinngilaq. Takuuk, arnaqarpoq. Tassami. Susoqarunnanngilaq, illit naasiit pasilereerparma. Aamma pasivisarparma. Qanga pasivakkit? Pasinikuunngisaannaavippakki inuuninni. Pasinikuuarma. Naamik, taannaana alla. Allaavoq. Qanoq allaanerugami? Allaavoq. Uannut. Takuuk, uannut iluaakkami. Pasivarma. Uannut naamik, pasinninnerunngilaq iluaagiinnarigaana. Allamik naamik. Iluaagiinnarpara. Naa, illunik pasigimma. Iluaagiinnarigaana. Illunik pasigimma. Iluaagiinnarigaana. Naamik, illit una pasigimma. Uanga iluaagiinnarpara. Uanga iluaagiinnarpara. Naamik, naamik, naamik. Io, io, io. Taanna aallarnissaq. Taanna aallarnissaq. Takunngikkallarnissaq. Iluaqutigissavarpummi aasiit. Avissaaqqalaarneq. Kisianni qaasissavakkit. Allaqatigiittarumaarpugut, sianertarumaarpugut ullut tamaasa. Ja, videochat innaleraangavit. Ja. Pineq tamaasa. Ja. Qulliit ikumasassapput. Aamma tuparnaaqeeri takusassavara. Aap, ja, ja. Allanit aamma inoqarunanngilaq ajunngilaq. Aap. Ila. Upperineruniassavakkit. Qanormi aamma imaattorunnanngilanga. Ajorunnanngilaq. Aap. Kisianni eqqaamaannassavat dieseliunngitsoq benzina. Aap, dieseliunngitsoq benzina. Dieseliunngitsoq benzina. Yes, qujan. Aap. Ujartussuugut. Takuasi. Takuasi. Kisianni, ila. Benzina akikinneruvoq dieselimik. Aap. Ja. Aja, uanga taamatut misigisaqarnikuuvunga. Soorlu Danmarkimi, imaakkami una. Danmarkimi angalaqqammerlunga, taava biilit attartukkakka benzinatoramik. Taavalu maani Nuummi biilit atortakkakka dieselitortuullutik. Taava Danmarkimi atukkakka benzinatoortut sungiutsivissimagakkit. Taava taakku biilit maani atortakkakka atuleqqippakka. Orseriartorpunga. Asu aqaguani ulloq taannaanngikkuni ingerlaannaq tassa orserpunga. Ulloq taanna. Benzinamik orserpakka sumilluunniit eqqarsaatiginngivillugu dieselitortuusut. Benzinamik immerlugit. Taavami. Sapaatip akunneri immaqa utaqqivunga imaartussaagami. Taava sunaaffa tankeqarfia aamma marluunngikkunik qanoq pinerpoq ikkami. Taava utaqqeqqaarlunga. Taava kisianni ingerlasinnaajunnaariarlutik. Imaallunga qaa biili susunuku aallaqqissinnaajunnaarlutik. Ja. Mallory. Taamaattumik kisianni ajunngillat, aaqqeqqissinnaapput. Aseruvinneq ajorput, aaqqeqqinneqarsinnaasarput. Aa, takkuumma. Nalunaaqutaq takutitta takoqqilaa. Ja. Ano? Aap, tassa uku illit qalipaatit aappaluttoq qaqortoq qernertoq aalajangerpatit, aalajangernikuugatit. Aap, qujanaq. Naammassilerpit? Ja. Pissanganaq takunissaa. Ja. Nammaqa takuteqqilaarsinnaavara una assilinikuugakku. Nalunaaqutaq ersernerlulaartoq assilisarpittaavallaanngitsoq. Piffissaarunnerup aqqani assilisaq. Aap. Qanoq ingerlavit? Naammassiliivippoq uku imaalaarlugit. Pissanganermik oqaasissaavarput. Naammassivunga. Imaluunniit suli naammassinngilara. Sussavara. Naammassivunga. Oh yes. Oh yes. Torrak. Nå, Inuussioq. Naalerpoq. Ja. Pingasunngorpat tulliani. Ila. Op. Takoqqikkumaarpugut. Ja. Takuliuk. Bye. Bye. Nangeqqikkusukkaluarpara. Nangeqqinniuk. Sulissava? Kilutak. Pilutalilaarniarlara. Qanoq? Imatut.